Seperti kebanyakan orang, saya juga sudah lelah bekerja, tapi tidak bisa beli rumah, bayar cicilan mobil, bayar hutang. Tapi sekarang, saya punya solusinya. Babi ngepet. Karena dengan babi ngepet, kamu tinggal duduk tenang di rumah dan menghasilkan banyak uang. Kamu hanya tinggal menjaga satu lilin agar tidak mati, dan biarkan babi berlari sekencang-kencangnya. Kamu bisa nikmati penghasilan ratusan juta rupiah dalam satu malam. Dan yang paling penting, kamu bisa menjadi primadona di kampung kamu karena menjadi bahan gibah ibu-ibu tetangga. Disangka tidak bekerja. Padahal iya. Tunggu apa lagi? Segera bergabung menjadi babi ngepet dan nikmati pengalaman indah selama-lamanya.